Kaninyo akong mga kaubang reservist, maasin sa buntag natong tanan. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ang atong reserve battalion adunay challenges nga giatubang. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. All round the town, raising their sound, o'er hill and dale. Ang pagpalig-on sa batalyon, una, nagaagad sa iyahang mga personnel o sa atong total battalion personnel requirement nga 500 plus reservists. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Sa misnon, magpuyong, malinaw, malambon, o malipayo. Kini atong pagkakaputon o hinay-hinay nga nakapot, pinagi sa pag-adapt sa atong mithi. Values nga atong gipasigarbo mga misamiston.